अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमने अपने लास्ट लेक्चर्स के अंदर पाकिस्तान के फॉरेन रिलेशंस के बारे में पढ़ा। स्पेशली हमने अमेरिका को इन डिटेल डिस्कस किया, उसके बाद हमने इंडिया पाक रिलेशंस पर फोकस किया और अब हम पाकिस्तान से ईरान विद ब्रिटेन एंड चाइना जो है वो रिलेशंस देखेंगे और इन द एंड हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे मुस्लिम कंट्रीज़ के साथ जो पाकिस्तान के रिलेशंस है उसको भी। No doubt, Pakistan and China is very good friend in past, present, and hopefully in future too. And especially in this region, Pakistan has a great friend as China here, and in every case of at international or national level, China always came ahead and support Pakistan almost in all levels, social, economic, political, and educational as well as how these relations were established at first and how Pakistan came with relations with China. Pakistan recognized the Communist government of China in 1950 and supported rigging the United Nations membership. During 1956 and 60, leaders of both countries visited each other's country to strengthen the economy and cultural relations. Especially in 1963, the boundary lines between the two countries was demarcated to avoid any conflict in future, as well as a series of trade agreements were signed in 1960s. This was a period when Pakistan has a great development, even though during this period Ayub Khan was ruling there and a martial law government was running, but China came ahead and support Pakistan a lot through investment. Um, Pakistan's cotton, especially Pakistan's cotton, has a great market in China, and China also supported a mechanical complex at Texla. Pakistan's international airlines started regular flights to China, which resulted in increased business. Karakoram highway is the road link that flourished trades and tourism between the two countries as well. China has supported Pakistan's stand on Kashmir every time, especially during the War of 1965 with India. China supplied military aid to Pakistan along with diplomatic assistance. In 1986, the two countries signed a nuclear cooperation treaty, which is indication of very good relations. China gave the Chashma nuclear power plant to Pakistan, constructed near Mirawali, and which started operations in 1999. It was a great support by China regarding economic and nuclear issues of Pakistan. Pakistan was facing a great energy crisis, and in that time of need, this Chashma nuclear power plant was in favor of Pakistani people. But there are some issues, especially on which China and Pakistan has some problems, such as relations with America. Pro-American policies never can be happy in China. In 1959, Pakistan condemned Chinese military action in Tibet, which was displayer for China, and in 1970 war with India, China didn't support Pakistan due to former USS pressure that supported India. During 1990s, China wanted Pakistan to resolve this issue of Kashmir with India. Perhaps China wanted a compromise, which a cause of resentment for Pakistan. Um, Consequently, it can be said that as a whole, Pakistan has maintained cordial relations with China. The two countries have been living in harmony. Delegations from almost all walks of life exchange visits. Up to 1999, there was very strong economic, trade, and cultural ties between the two countries, and Pakistan received a significant military aid and industrial equipment from China every time. China has a great market in Pakistan for his industrial and especially technology regarding science and mobile industries. China proved to be a reliable and consistent friend over the 50 years. Pakistan supported China diplomatically in the United Nations and outside. Both the countries have developed close relations in all the areas, including economic development, industrializations, defense, science and technology, and environment. China has played a significant role in the development of economy and security of Pakistan.
Since the advent of 21st century, Pakistan and China have strengthened their relations through bilateral trade, military agreement, and supporting each other on the key issues. तक हो गया था इसको मौत ही पड़ती है जब पाकिस्तान का लेक्चर होता है हाँ ये वाला पासवर्ड तो इसको पता तुम ये मुंह में तार क्यों डाल रहे हो तुम मुंह में कुछ वैसे डाल के रखा करो वो तुम्हारे मुंह में रहे जुबान नहीं ना मुंह में डालो ये फिर स्टक हो गया बैठ के ड्रामे देखते रहो चलता रहेगा 20 ड्रामे देख लो चलता रहेगा जब काम करने बैठो इसका यही हाल होगा I can't believe that he knows that. ये नहीं पता चल सकता इतना डिफिकल्ट पासवर्ड है मैं बंद करके रख के आई थी उसने बहुत ज्यादा ये सारे है बहुत ही दरवाजा से छूटी 862 करके इसने मुझे बताया आज से मैं भूल गई उसने बताया 862 करके जिसने बताया 862 हां ना पे पता हम देखो तुम्हें कैसे पता है मुझे आईफोन में था जिस दिन चेंज हुआ था उस दिन बता दिया था आईफोन कैसे बताया तुमने बता दे कि तेरी मेरी दोस्त तेरी लगती है अच्छा मुझे आज शक पड़ गया था पहले मैंने कहा मैं चेक कर लूंगी क्योंकि आज इसने एक दफा मोबाइल उठाया और काफी देर इसके हाथ में रहा बिना वजह तो कोई मोबाइल हाथ में नहीं रखता आज तो मैंने आपका फोन को हाथ में नहीं लगाया आज तुमने आपसे ही लिया था एक दफा उसके बाद की बात है अब ये इंडिया की जो है ना वो बन जाएगी अभी मुझे सामने खोले मैं अभी नहीं पता उसको पता है 86 तो है ही नहीं पासवर्ड में 862 उसने बताया आखिरी वाला मैं भूल गई लेकिन उसने खोल गया ये मंजूर है आप लोग नाइंसाफी करते हो ये मेरे हाथों की उसको देख लेता निशानों को ये देख इसे पकड़ाए ना इसे पकड़ाए तुम खोल के देना मुझे जरा नहीं अब अभी देखो ये निशान पड़े होते हैं ना उससे पता चल जाता है कि निशानों से नजर आ जाता है शायद मैं भी निशान उठा के यार दो एक ही फोन है मेरे पास पैसे नहीं और लेने के आप एक मिनट दिखाएं ना तो दे हम दो कर देते हैं इसे खोलना जरा मुझे ना दिखा तुम खोलो जरा अच्छा निशान लेने फिंगरप्रिंट लेने मैं हर जगह पहले फिंगरप्रिंट पासवर्ड लिखो तुम झंडे ना लगाओ सब पता है तुम लोगों का खोलो ना अपने चार्जर ब्राउजर्स रखे हुए हैं खुद बता के मेरे सामने रिश्तेदारी नहीं है उसके साथ मुझे पता है कितनी अच्छी है मैं बाबा मुझे नहीं कुछ क्या क्या पासवर्ड है मक्खी है भैया बता देना क्या चिपलियों पे तो ऐसे मार देते मुझे बता रही थी